Ripengrang, da·alde chinga rabal jetgipa biapchi ange rabal jetna nangenga. Ko da·o mesoka anggen, niangbone ripengrang ne joljol ne. Da·o anggen doangenga chinga da·ochi rabal jetgipa biapchi aro ripbachi. Ian a·brichi dogipa rama, da·o chinga gita anggen. Sokna·niaha rabal jetgipaona da·o. Da·o chiringe me·ang taingjok. Ian rabal ripo chakgipa nok, ibo bang·a, ino ripoe chimongesa palna nangengjok rabalkon bang·eaha ia ripokba, da·o jetgipa chiregen. Uchi pipe. Da·ode chinga jetaha, ia design-koba jetaha, tariaha, da·ode chinga matchotjok re·anok. Ia rabal inikon gil 100, 200 dakerang man·a. Da·o ia me·su on·chisako pike ra·enga chinga da·o. Da·ode pikmanjok me·surangkoba re·angengaha chinga da·ode nokchi ia me·suko su·galemina chinga re·angaigenok. Jok, me·surang bakjok. Jok. Hai, apsan me·chaknade, na·soknade. Are kinap inikal bi·sarangnade. Da·alni video-de ian ong·aia ripengrang. Bye bye.